Kepahaman dan pegangan yang benar. Bagian 2. Jalan sufi pada satu seginya menyamai jalan kenabian. Sufi melakukan amalan sholat, puasa, membaca Al-Quran, berdoa dan berzikir. Amalan yang demikian diambil dari Al-Quran dan As-Sunnah. Ia kemudian disusun untuk memudahkan pengikut satu-satu tarekat itu mengamalkannya bagi mendapatkan kesan yang maksimal dari amalan tersebut. Selain dari amalan yang bersesuaian dengan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah, terdapat juga bagian yang benar-benar baru, tidak kedapatan pada jalan kenabian. Bagian tersebut adalah yang mengandungi fana, baka, bersatu dengan Tuhan dan latihan kerohanian yang melahirkan pengalaman tersebut. Bagian utama jalan kesufian adalah zikir dan tafakur. Bagian yang paling menonjol adalah pengalaman fana dan baka. Bagian yang ada urusan dakwah, jihad dan berbakti kepada orang banyak diberi perhatian yang sedikit saja. Perbedaan yang paling ketara di antara jalan kesufian dengan jalan kenabian adalah pada jalan kesufian terdapat dua keadaan yang terpisah. Pada peringkat pertama sufi membenamkan diri mereka ke dalam Tuhan, mengalami fana dan bersatu. Kemudian sufi mengalami perpisahan dan baka. Seterusnya sufi kembali kepada kesadaran normal dan kepada dunia untuk berkhidmat kepada orang ramai. Peringkat naik kepada Tuhan dan turun kepada dunia merupakan dua peringkat yang berbeda dalam perjalanan sufi. Pada jalan kenabian pula tidak ada fana dan baka, tidak ada naik dan turun. Hubungan dengan Tuhan dan hubungan dengan sesama manusia bukanlah dua peringkat yang terpisah pada jalan kenabian. Kedua-dua peringkat tersebut tidak datang secara berasingan. Wali pada jalan kenabian tidak hilang perhatian kepada makhluk ketika sangat dekat dengan Tuhan dan tidak membelakangi Tuhan ketika melayani makhluk. Pada jalan kenabian berkhidmat kepada sesama makhluk merupakan ketaatan kepada Allah, didorong oleh rasa kasih dan ingat kepadanya. Pada jalan kenabian makhluk tidak menghijab Tuhan dan kehadiran Tuhan dalam ingatan tidak melenyapkan makhluk. Seseorang yang mau memasuki aliran tarekat perlulah mengetahui persamaan dan perbedaan di antara jalan kenabian dan jalan kesufian. Pengetahuan tersebut bisa membantunya untuk memilih amalan yang bersumberkan Al-Quran dan As-Sunnah dan menolak ajaran yang bertentangan dengan ajaran Rasulullah SAW. Memelihara sunnah Rasulullah SAW bisa mengelakkan ahli suluk dari terperangkap di dalam pusaran wahdatul wujud. Wahdatul wujud bukanlah syarat bagi menyempurnakan perjalanan kesufian seperti memperolehi fana dan baka. Wahdatul syuhud, menyaksikan satu wujud, sudah memadai untuk melalui peringkat tersebut. Wahdatul syuhud yang dialami dengan disertai oleh keyakinan kepada ajaran Rasulullah SAW akan membawa seseorang melepas penyaksian, suara, gambaran, cahaya, warna dan rupa bentuk misal yang ditemui dalam perjalanan. Keyakinan kepada ajaran Rasulullah SAW bahwa Allah tidak menyamai sesuatu menjadi tenaga yang kuat menarik ahli suluk keluar dari medan wahdatul wujud. Tidak semua sufi terlibat dengan mabuk dan hilang kesadaran. Ada sufi yang melalui jalan yang mengeluarkan pengalaman yang bersesuaian dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak ada padanya mabuk, hilang kesadaran dan bercakap menyalahi syariat. Di antara sufi yang termasuk di dalam golongan ini adalah Ibrahim Adam, Abdul Qadir Jailani dan Junaid al-Baghdadi. Ada juga golongan sufi yang memasuki pengalaman mabuk, fana,
hilang kesadaran dan mengeluarkan ucapan latah. Tetapi apabila mereka kembali sadar, mereka mengakui kesalahan pada kelakuan mereka. Bila tidak dikuasai oleh jazbah, mereka berpegang teguh kepada sunnah Rasulullah SAW. Di antara sufi yang termasuk ke dalam golongan ini adalah Abu Yazid, An-Nuri, dan Shibli. Sufi golongan ketiga pula berpegang kepada fahaman yang terang-terang bertentangan dengan prinsip Islam. Di antara mereka adalah Abu Mansur Al-Hallaj dan Ibnu Arabi. Sufi kumpulan pertama dipelihara sehingga air syariat yang mereka bawa tidak berubah warna, malah pada setiap peningkatan kerohanian air tersebut menjadi semakin jernih. Apabila mereka meninggalkan kewalian cara sufi dan masuk kepada kewalian cara kenabian, air syariat mereka sudah menjadi sangat jernih dan murni. Sufi kumpulan kedua pula air syariat mereka berubah warna pada satu peringkat, seumpama tuak menjadi masam dan mereka mengalami mabuk, tetapi dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala mereka dibawa melepasi peringkat mabuk itu dan kembali kepada kesadaran semula. Sufi kumpulan ketiga hidup terus-menerus di dalam mabuk. Walaupun air syariat mereka sudah berubah warna, namun zat air yang asli masih ada dengan mereka. Oleh itu mereka tetap mengerjakan sholat dan beristighfar. Orang jahil yang mencoba menjadi sufi ikut-ikutan mudah keliru dengan suasana sufi kumpulan ketiga. Al-Hallaj yang selalu mengucapkan, Ana al-Haq, kuat mengerjakan sembahyang dan beristighfar. Apa perlunya sembahyang dan istighfar kepada orang yang mengaku menjadi Tuhan? Bermacam-macam tafsiran diberikan mengenainya. Orang jahat menjadikannya hujah untuk menyebarkan kekufuran. Ada yang mengatakan bahwa ahli makrifat mengerjakan syariat bukan untuk dirinya sendiri tetapi hanyalah untuk memberi pengajaran kepada orang lain yang belum bermakrifat. Ulama syariat lahir dan batin mengerti apa yang menguasai hati Al-Hallaj, Ibnu Arabi dan sufi lain yang seperti mereka. Mereka adalah umpama pemuda yang sedang dilamun cinta. Darah muda yang diresapi oleh arak cinta membuat mereka mabuk dan hilang pertimbangan. Yang kelihatan kepada mereka hanyalah yang dicintai, yang lain tidak kelihatan lagi. Tetapi setiap kali mendatangi kekasih, mereka diperingatkan oleh kekasih mereka, cintailah apa yang aku cinta demi cintamu kepadaku. Si pencinta memperhambakan diri kepada kekasihnya dan berkhidmat kepada yang dikasihi oleh kekasihnya. Si pencinta sering memohon kemaafan kepada kekasihnya karena dia melihat kekurangan pada apa yang dipersembahkan untuk kekasihnya. Sufi asyikin bermunajat, wahai kekasih, aku larut dalam cintamu. Air cintamu memenuhi setiap zarah wujudku. Zarah-zarah yang hidup dengan air cintamu hanya mendapat kepuasan dalam salat demi mengingatimu, namun apabila hendak dipersembahkan kepadamu tidak ada satupun layak dipersembahkan, sekalipun mengalir darah dari mataku dalam mengerjakannya. Maaf, wahai kekasih. Maaf sebanyak ampunanmu mendinding kemurkaanmu. Sufi golongan ini perlu disimpati. Seberat-berat ujian bala bencana berat lagi kerinduan kepada Tuhan yang menguasai hati para pencintanya. Sebagai rahmat darinya sebagian beban tersebut terangkat melalui salat. Sebagian sufi meletakkan segala perkara kepada takdir semata-mata. Tuhan yang memiliki kekuasaan mutlak. Dia menguasai dan mengadakan peraturan untuk semua makhluknya. Tuhan telah mengadakan ketentuan awal yang mengikat segala sesuatu.
Oleh yang demikian sufi tersebut enggan memanggil sesuatu itu baik atau buruk seperti yang dinyatakan oleh syariat. Mereka tenggelam di dalam qadar Tuhan sehingga tidak ada ruang untuk amarnya peraturannya. Mereka asyik menyaksikan rububiyah sehingga tidak berusaha melakukan tanggung jawab terhadap uluhiyahnya. Kebanyakan mereka tidak melihat ruang untuk berdoa, berdakwah, dan berjihad. Mereka percaya segala perkara perlu diserahkan bulat-bulat kepada Tuhan dan mereka perlu menerima apa saja yang sampai kepada mereka. Mereka tidak perlu mencari kebaikan dan menghindarkan keburukan. Mereka enggan memperbaiki kerusakan dan menentang kejahatan dan kezaliman. Syekh Abdul Qadir Jailani merupakan salah seorang sufi yang tidak jatuh ke dalam fahaman yang disebutkan di atas. Syekh Abdul Qadir mengakui bahwa manusia bisa masuk ke dalam salah satu dari dua golongan, yaitu golongan yang berada di dalam kedamaian, keamanan, dan kebahagiaan dalam melakukan ketaatan kepada Tuhan. Dan golongan kedua adalah yang berada dalam keadaan tidak selamat, keraguan, keresahan dan kekacauan dalam keingkaran mereka kepada Tuhan dan peraturannya. Kedua-dua nilai yaitu ketaatan dan keingkaran ada dalam diri manusia, dalam takdir yang Tuhan pertaruhkan pada manusia. Tuhan meletakkan di dalam takdir manusia itu sesuatu yang unik, yaitu keupayaan atau bakat untuk membuat pilihan. Memilih untuk berbuat taat atau berbuat maksiat merupakan bakat asasi manusia yang dikaruniakan oleh Tuhan. Ia merupakan takdir yang Tuhan tentukan sejak azali dan ia juga termasuk dalam perkara qada dan qadar. Bakat memilih itulah yang melahirkan usaha, perasaan, pikiran, pertimbangan, dan tindakan. Semua itu adalah sifat atau bakat fitrah manusia. Kebolehan manusia membuat pilihan tidak sedikit pun mencampuri kehendak Tuhan karena memang kehendak Tuhan menjadikan manusia berkeupayaan membuat pilihan, tetapi Tuhan yang memegang kemutlakan. Dia berkuasa menggunakan kuasa mutlaknya menurut kehendaknya tanpa terikat dengan bakat manusia. Jika manusia memilih jalan yang menjadikan kesucian, kebaikan dan keikhlasan lebih menguasai, maka sifat-sifat mementingkan diri akan bertukar menjadi suasana kerohanian dan bagian diri yang ingkar akan dikalahkan oleh bagian diri yang baik. Jika manusia memilih untuk mengikut hawa nafsunya yang rendah dan kesenangan ego dirinya, sifat-sifat ingkar akan menguasai bagian diri yang satu lagi untuk menjadikannya ingkar dan jahat. Orang yang berjaya mengubah sifat mementingkan diri dan hawa nafsu yang rendah kepada cita-cita kerohanian, baginya tidak ada hisab. Dia akan memasuki surga tanpa melalui huru-hara hari kiamat. Orang yang menyadari kesalahannya dan bertaubat akan mengubah haluannya akan mendapati suasana ingkar akan bertukar menjadi taat dan beribadat. Semoga mereka mendapat keampunan Allah dan diselamatkan ketika menghadapi maut dan hisab. Harus difahami bahwa qada dan qadar adalah urusan Tuhan yang berkedudukan sama seperti urusan-urusan Tuhan yang lain, yang manusia tidak diberi ilmu mengenainya melainkan sangat sedikit. Qada dan qadar Tuhan, kalam Tuhan, rahmat Tuhan, sifat Tuhan, nama Tuhan, murka Tuhan dan apa saja yang mengenai Tuhan adalah ketuhanan yang sedikit sekali ilmu manusia mengenainya. Qada dan qadar bukanlah perkara yang mampu diolah oleh akal manusia. Jika perkara tersebut dibahas berlarutan ia akan membawa kepada kekufuran dan bid'ah.
Tidak ada sesiapapun yang bisa menjadikan takdir untuk berbuat jahat. Iblis telah meletakkan kesalahan kepada takdir lalu dia menjadi durhaka, kafir dan dilaknati oleh Tuhan, dibuang jauh dari keampunannya dan ditutup jalan untuk kembali kepadanya. Adam AS mengakui kesalahan dirinya, tidak menyalahkan takdir, dan memohon ampunan dari Tuhan. Tuhan mengampuni Adam AS dan menyelamatkannya. Percaya kepada takdir secara yang ditunjukkan oleh Adam AS adalah benar beriman kepada Qadak dan Qadar. Percaya kepada takdir seperti yang telah ditunjukkan oleh iblis bukanlah beriman kepada Qadak dan Qadar yang diperintah oleh Tuhan. Kaum muslimin berkewajiban menjaga batas akal agar tidak berkepanjangan mencari kunci teka-teki Qadak dan Qadar. Seperti mereka tidak boleh menghujah kenyataan, Allah tidak serupa dengan sesuatu. Memang benar Tuhan telah mengadakan ketentuan sejak azali, tetapi ia bukan seperti yang kita pikirkan, sangkakan, khayalkan dan angankan. Apa saja yang pada sisi Tuhan tetap tidak serupa dengan apa yang terlintas pada pikiran, khayalan, angan-angan dan perasaan manusia. Sebab itulah iman yang paling tinggi adalah iman sidikin, iman tanpa hujah tanpa tawil. Sang Kiai